Nos ta konta ku ocho tim di afó, ku ta tres di Sint Maarten, tres di Kòrsou, un di Boneiru i último kinan tambe Saba a join pa sera ocho tim ku ta biniendo di e parti di afó, di amigunan di besindario. I na Aruba nos a add seis tim pa hasié un total di 14 tim. Nos di Happy Brothers mes tin un eksistensia di 33 aña ku nos ta partisipando den e torneo akinan aktivamente i pa nos ta un honor un biaha konhuntamente ku Balashi ku ta yuda nos den e kaso aki pa un torneo grandi ku lo kuminsá dia 12 di mei te 17 di mei ayanan na Kudawecha Ballpark. Kemendi nos ta akinan ta hasi invitashon na tur Aruba kompleto pa yega di disfrutá di weganan di nivel kaminda ku bo ta mira bon picheonan, bon bateo, bon hugadanan den un torneo ku ta premirá un biaha mas di ta e torneo no e ta e torneo mas grandi di softball den e islanan. E partinan mas dushi nos ta bai tin tres banda. Nos ta kuminsá djabièrna ku Jerino Baas and Friends ku lo tei pa deleitá tur hende ku su bon músika di ocho or pa 11 or. Dus nos ta invitá pueblo henter, tur e amantenan di bon softball bin wak wega di alto nivel i tambe disfrutá di e músika, disfrutá di nos bar ku ta bai ta bon surtí, disfrutá tambe di nos kushina ku ta bai ta hopi bon tambe. Pa djasabra nos ta bai tin di 8 or pa 12 or nos ta bai tin Suona ku ta bai presentá durante e orarionan aki. Tambe of course nos ta yama tur hende bon bini pa bin enjoy Suona riba djasabra i djadumingo pa e final i e klausura di e evento grandi aki lo nos tin Tsunami. De Tsunami ya a bira parti tambe di e famia di Happy Brothers i nan tambe lo tei entre 8 or pa 11 or. Esaki tambe primeramente hopi danki na Balashi pa a hasi esaki posibel pa nos. Dus djadumingo lo nan tei pa duna nos e mihor di nan tambe. Si mi por rewind un tiki bek, djaweps nos ta bai tin un akto un tiki speshal pasobra djaweps promé ku 7:10 ku ta bai ta e wega entre Happy Brothers ku Sikoza ku ta dos kontrinkante ku tin ke men nan ta worthy of each other. Anto nos ta bai tin Johannes Poy Flanegin ku ta nos manager lo bai ta riba montíkulo i e lo bai tira su delaster bateador pa e ABCS. E lo keda si komo un hungadó aktivo den e forma di maneho. Dus e lo sòrg pa e maneho di e tim. Mi ta kere tambe e lo upgrade na otro kategorianan unda e lo keda tòg disponibel pa weganan. Pero pa e ABCS e lo pasa esaki over na su yu hòmber Jomark Flanegin ku lo sigui ku e trayektoria di picheo.